Rafa Márquez, del líder en la cancha, arquitecto del futuro de México. Hay líderes que hacen historia y hay líderes que preparan el futuro de una nación. ¿Qué tipo de líder estás eligiendo tú? Rafa Márquez está haciendo los dos. Fue referente silencioso de uno de los mejores equipos de la historia, el Barcelona, Josep Guardiola. Sí, el de los Messi, Xavi, Iniesta, Puyol. De hecho, jugó con gigantes y se volvió, por cierto, uno de ellos. No necesitaba alzar la voz, su inteligencia táctica hablaba por él. Su serenidad, la tormenta, lo hacía muy confiable y su visión colectiva lo volvía indispensable. Esa es la primera gran lección. Liderar no es dominar el espacio o hacerse notar como muchos pseudo líderes pretenden liderar. Liderar es elevar al equipo. Rafa fue líder, sin gritar, fue pilar sin pedirlo y fue clave sin buscar el foco, la atracción. Supongo que esto te puede sonar familiar, como ese líder en tu oficina que no presume, pero que siempre sostiene, que no compite por hablar más, sino por promover que todas las voces sean escuchadas. Y ahora, años después de brillar como jugador, su liderazgo evoluciona. ¿Cuántos líderes conoces que estén dispuestos a soltar un poquito el protagonismo